Salve a tutti ragazzi, benvenuti in questa nuova puntata di mini giochi Yeee Sono con Belz, non mi andava di fare una mazza come giochini strani Loro ho detto che se stavo con lei andiamo a farci qualche giochino insieme Passatempo Bentornati Yeee Allora, che gioco facciamo oggi? Andiamo a fare la Turf Wars, è la nostra preferita Andiamo Yeee, andiamo Eccoci, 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 è iniziata, sta iniziando, sta iniziando, è iniziata Bardo, ti ucciderò Guarda che stai con me, scema Non lo so Ok, andiamo Viammi Rossi, vi faremo il culo Moriamo con memoria Ultime parole famose Ancora Ma mettiamo prima i cubetti, scusa Mi piatti i cubetti davanti, scusa E dove vai tu? Che ne so Ma guardala, guardala, guardala Guarda la massa, la massa Mi ha rimbalzato indietro il coso Chi ti ha rimbalzato indietro? Perché sei andato sul rosso, furba Furba Non mi era mai capitato, non mi era mai capitato Mi ha fatto Mi ha fatto Quanto finisce il tempo? Adesso Tra due secondi e uno Sei là sopra, scendo magari? No, perché io faccio i kill Vabbè Io vedo qualcuno lì Preso No, non l'ho preso io Oh sì, sì No, ma preso uno Maledetto Arrivo Arrivo Tu stai C'è nemmeno uno lì Vedro di te Ma che cacchio Ma C'è gente cattiva Qualcuno Ve l'ho sottratto davanti Preso uno Oh ma sono cattivelli questi Non tanto Si ammazzano Eccolo quello con la spada Oh C'ha l'arco pure lui però No, fine delle frecce Non è possibile Preso Sì, fine delle frecce Oh Non male Ecco l'altro No Che culo Si è salvato Io non c'ho frecce No, mi ha preso qualcuno Clicca per terra Con un blocco Te la dovrebbe ridare Eh, sono morto Vabbè Adesso si chi ha le frecce Adesso c'hai tutte Preso Mi hanno dato i due I due Do stai? Aiuto Ah No, non lo prendo Na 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 Guardiamo, arriva e muore No Ci sono Io ci sono Oh Quanta gente sta morendo di là Uh Ci sono un altro Eh, costruzione Ah Che palle Costruisci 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 Bom, Bob Che te fa male Te, Bob Mi c'entra Bob Bob, il costruttore Guarda quello vettore Che si sta a fa' Aista, aista E' bravo Così muore male Tipo quello Oh Dai Affacciate Bastardone Facciate Preso Andiamo a chi piglio Nessuno Preso Li stanno a sfasciare E botte Boom Ho preso qualcuno Riesci? No, lo stanno ammazzare direttamente loro Non vale Mio Boom Chi è il prossimo a sta faccia? Boom No, non l'ho preso Oh, chi è che sta ammazzare In qua? Uh Tanta gente Toccia Oddio Dove No, non l'ho preso L'ho lasciato L'ho lasciato Oh Non mi prenderai Oh Guarda Maledetti Olè Fatta E la prima è vinta Vai andiamo a parata Abbiamo fatto Ok Partire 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 Oddio Questa C'è una skin Bruttissima Ancora Ancora Amico sollego Come costruisce bene il mio amore Veramente è un po' a caso Io invece faccio sempre la stessa forma Vedi Effetto castello Guardate che carino Non ti piace amore? Eh Sono un attimo di distratto Sì Cinque secondi Ho scoperto qui Oh mio dio Oh mio dio Due Uno Metto qui Preso uno Oh Visto Oh Qualcuno mi stava sparando da qualche lato Oh No sono finiti Ok Oh Stavo prendendo qualcuno Non è vero No Presa No Mamma Mamma No Cori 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 Uno lì Ma facciala No non l'ho preso Oh è questo Uccidete la rossa sulla torre L'ho ucciso Io Mi stavo ammazza a me Preso Così eh Cosa è Oh qualcuno lì Guarda non lo prendo Eccolo Preso Oh qualcuno l'ha preso per me Che bravi No mi hanno ucciso Dai Ritorna in vita Cori Oh Oh arriva uno Ho visto uno lì Boom Che bello Rimane là Aspetta Gli tiro la freccia in faccia Quel tizio Sì È rimasto parecchio Fermo infatti Oh M'hanno preso Come De rimbalzo Oh Ah no C'era questo De qua Oh Sono morta Dai Preso Quasi preso Oh Costruzione Costruzione Sì Fase di costruzione Infatti Questa Preso Non è vero Non lo prendo Preso uno Oh Uno con la spada Eh lo vedo Sta arrivato a me Ah no Un altro C'è un altro No Sì Ma dai Maledetti Infiltrati Oh Ne sta arrivando uno qua Lo vedo Lo vedo Eh non c'ha le frecce Però mannaggia Io non vedo più nessuno Però Oh Come vedi più nessuno Dai Oh l'hanno Dov'è C'è qualcuno che mi tira frecce Non ho visto da dove No Guardati in giro Oh Oh Vinta Pure questa Yuppi Dai famone in altra Famone in altra Sì tanto sono veloci Siamo dei barbari Eccola Eccoci Partita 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 Non è partita Partita Non è partita Ehi parti Che bella statuina blu Chi ha la statuina blu? Tu Perché dovrei essere una statuina blu? Ti sei un pupazzo Non è vero Ti sei un pupazzo Mi ragazzi mi dà del pupazzo Trovo questa Oh Chi è che costruisce Do costruisco io? Mi interrompe la strada Quella strada Solo la strada Ti rompe? Che solo quella va bene Non solo Però È la cosa principale Che mi rompe Dai Dai Oh Quanto c'ho Allesta fase di costruzione Ma la vite È buona lo so E ora io mi sono fatta Una bella casettina Era finita La fase di combattimento Vale Oh Ciao Oh Allora riesco a più a quello No Non lo riesco a prendere Ma perché? Non lo piglio Oh Non lo prendo È bravo questo Oh Questi zompe Chi è zompe? Travallette Oh preso Ce l'ho fatta Dopo qualche ora Ma ce l'ho fatta Aia Mi hanno preso a me Rosette Ah Mi hanno preso pure a me Annaccia Alla Arrivo Ti ucciderò Arri Madonna ma quanti blocchi Che hanno sprecato dietro Perché non si vede Oh Ho preso qualcuno Quello non lo prendo Non manco adesso Se si è spostato Dai Eccolo Preso Aia Oh Non mi hanno ammazzato Dai Questo si però No Ora sono morta Oh moio Porta Ok Questi rossi sono un po' più bravi Devo ammettere Rispetto a quelli di prima Sì Dai dai Possiamo recuperare Siamo 27 26 a 38 25 Eh dai però Uno con la spada Visto Eccolo Preso Costruzione No Che palle Vai Costruisci Che stiamo perdendo torreno Tanto Killano qualcuno Se tutta sta costruzione Va a puttane Guarda Dove è parte Guarda Eh È finito il tempo Sì lo so È partita Oh mio Dio Questi uomini Sono cattivi Oddio Quante frecce Oddio Quanta roba Oh hanno tolta la parte E sono morta Non li fate Stanno a 43 Mi sa che questa È vinta loro Mi sa No non sticavo L'imorecupero Vedi tu Un impegno Un impegno Perché Mordog Non fa il lavoro Di squadra Lui lavora da sola Da sola Io mi porto Le 36 kg a casa Di norma Di norma Non sempre Oh No Mi hanno preso In due Demira Maledetti Dai Oh Questo con la maschera L'ho preso Questo con la maschera L'ho preso Mi è piaciuto Oh Questo con la spada Non c'ho strecce Non c'ho frecce C'ha il kit con più frecce L'ho ucciso È giusto Vabbè Quello con più frecce Fa meno danni Non ti uccide 27 a 37 E tranquillo E recuperiamo Noia No aspetta Ne recuperiamo C'è qualcuno bravo De là C'è un tizio Che è bravo Oh Ci sono Eh Io sto troppo lontano Mi devo avvicinare Ma No Si è salvato No Oh Costruzione Dai Che potremmo fare Dai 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 Secondo voi Morduk e Bels Faranno il culo O Perderanno miseramente Perderanno miseramente Mi sembra giusto E Bels Mancano tre secondi E tu mori lì Morta No Che culo Un qualcuno Ti ha salvato L'alma del fuire Ma C'è sta quello E ce l'ha con me Quello con la skin Lo Si Eh vabbè Ma ci abbiamo Gli spadaccini lesi No dai Ma come l'ha beccato Eh Spadaccino leso Ci abbiamo Maia Però questo M'ha preso Eh Abbiamo perso troppo Eh si Sono rimorta 63 Hanno vinto loro Eh vabbè Due vinte e una persa Ci accontentiamo E persa Va bene ragazzi Queste sono state Le tre partite Sui Tuff Wars Spero vi siate divertiti Eravamo io e Bels Abbiamo fatto due vinte E una persa Yuppie Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima